Fáilteas feithróibh a chur I léig an sagadín Owenbeg I gcónta roiide cluiche olmhór os ar ggóir amach Tráchtaire sin cluiche Leathcheannais Mionúr Peile Ola agus chun labhrás íomhairí fáil I gceann díreach seachtainna cuirithe na bliana sa caite Doire in aig tíróin Tráchtaire inniu cheappa go bhfuil seansúnta chuig Doire nach Bheag le feiscin tá sé loch fós. Déanamh amach fuireann I chuide Tráchtaire inniu Tá Jack Cluiche Leathcheannais istigh sa chúl ceann den cúigar a dhéimar I Leathcheannais na bliana sa caite sin I siúd Caoimhín McNally, Ronan ó Ceannaháin agus Rian ó Cuileán déanamh amach an lína lán chúl agus an son lína leithúil Luke Grant Craobh Mionúr agus dara mar Eoghain I críoch amach ibre seacht. Stig Lord Parker, captain na fórna James Sargent, bhór cool I Leathcheannais na bliana sa caite agus Cahir McBride críoch amach Lord Parker agus stig chun tosig náirtim róirí an sa dhéimar an bhíon sa caite éime de siún na más Garó Dillún, Caoimhín ó Hargáin agus tríide Cahir de Cóideag Chris McCullough, Rory Biggs agus Dylan Rocks ní léon áthairithe da an ghuiire Tráchtaire inniu há athhrú de hírón an son inas na fir onad ibre fé cóig agus ibre fé isteach ibre fé dó agus ibre fé ceithre móthasach tosnú amach don ciad cóigar déag bheith immer te Tráchtaire ha duine de Berto fiontanach istig sa chúd sin Oisín Watson captain na fórna Paul McGinley agus an son ibre trí fearfintanach eile Padraig McGilliwa istig lán chúl imróir úntach an fear lán cúl an son Owen McConway críoch amach an lína lán cúl. Istig sa lína lechúd Tráchtaire Sean O'Curra, Gavin McCowan agus Éadán ó Cuin mar éon leis an gap déin duine de siúr ó Eoghain chiaráin an clubúntaach sin I ddíróin I gimar Tráchtaire. Enda Donaghy agus Padraig McDonaghy Stig Lord Parker Tráchtaire an Berta Cohéin agus Padar ó Choltáin Séimi ó Concannon agus Sean Óg Machaig críoch amach lína le tosaí Tráchtaire inniu. Fiachmach de ibre dóig inniu Sean Óg Machaig bhfuil sé ráfoint leis de cúignú me déag an tatan chaite I gluthe Ceallaigh sin aig an Cabán. Istig an son chun tosig fidir ha brádain séireach fear eile bhór ráfointe sa chiad cúignú me déag an tatan chaite lácáin mac moirí a gibir de trí déag an timróir beidirs dain séirí ha ann dá tíróin Tráchtaire istig I lár buíd an son ag ibre ceithre déag bhí sé óntach sa chluiche Ceallaigh sin séach diarmada agus Liam Macaire an son a bhór cúil an aig an Cabán istig ag ibre cúig déag a caithg na leid sin líróide áil Tráchtaire chomá mar Bei sé dochar orthe. Réanathe agus búteóirí na bliana sa caite Doire I gimmart an cúlbáide fear Lord Parker captain an inniu ibre de héinteag agus cúideag a dhimmar I Leathcheannais na bliana sa caite agus bei siad Eoghain séireach Tráchtaire inniu an banisteoir céanna chomá Damien Macaire a frachló a ríist im bliana agus iad an láidir agus Anna Hahi ag an iireann sin Tráchtaire cé go bhfuil siad gan áras óg. Cain faoi stair, cé go bhfuil sé buaite ag Doire I fethe trí agus fethe sin Craobh Peile Éireann tá níos mó buaite ag tíróin tá cúig churann agus fethe buaite ag tíróin ag an leibhéil seo creidéanú ná creid chun labhrás I bhuirí a frach sa chunta sin níos mó ná Doire a chá Doire tachan ceang le Reint blianta an nós. Ó hebh grúpa ribh seo, bhí cluiche Ceallaigh ag tíróin, ní raibh ag Doire sin de bhór an grúpa, an chóras grúpaí a có ag an leibhéil seo. Bhí an cúigar ó ola in grúpa Abhainn agus ceithre iarn ó ola in grúpa eile, grúpa A agus grúpa B. Bhí an gá iarn seo in á grúpa difriúd, bhuaigh Doire an grúpa. Éasca go leor bhí ardhacha in Sathairn na háit agus á siad san na gimmart faoi láthar inis sin ag gún an gáil chomá nó bhfuil fiochantar sin. Fé le dul ar an dhá canéil I léon aib an son. Ach bhí bu éasca ag Doire ar ardhacha sa stáite sin. Tíróin, a bhad níos dochar ar siúd chailidar an ag dún an gáil le pointúháin a chundars tarnáit sin tain chluithe chailidar agus is an bu éasca Well, ditá rá éasca glóir in aig anna chuideas na fórna ach sé dochar glóir in aig an Cabán díra seachtain ó hinna is bua in sanóí héna ceithre déag in aig cúig faointe dhéag in aig an Cabán Doire buna éasca don chuid is smó ag fuireann chuide le tamalaí na nós. So
I mean, muidir síos a beagán in inniuh istólam go bheith númad ciúnas a going ribh chléthe árán a bhíon le bheith going chomá ha mí beagán in mála tasnú amach díoch dóigh chlog tá slú a breá tréis badú isteach tá na fórnacha sínseirecha gimmert reintas na noch fiochan na trachnúna inniuh in áit na éire ach stócha agus tíróna gimmert chunta ghaire tá daine ansásta tachtinn léthe seo chomá a mí stigan san onad speisialta an sa in san Owenbeg a tógach roinn blianta hen tá park na álinge gym áling fuirgan na bháling chun sa agus náirtain náirtas na lads óga hat tréisteach chun ceang in ire le roinn blianta nuas tréis teachtaisteach agus anach chud oibre dhéanamh in san áit seo gan áhar is anach chud cúnta hen is sigíre an rud céan a thógant ní bheith géin árán a bhíon ní bheith géin númad ciúnas raibh mí díreach isteach sa chlé sé Paul Falún a bheith mar réiteoir Tráchtaire inniuh can sé héin líróid isteach agus fuin híróin an ansaí tús an chlé fir bhúran san istíigh dá híróin istíigh a Lord Parker deacair le creidún go reintas an lead sa faoi seach déag ach tá gan áras tá bart start cinnte ag an chumlóch a scaid bhar a héinte an san agus é an líróil cúplabáta hena féin sé ó chun ceanan ó ardbó dá híróin Tráchtaire inniuh fear mór éile éana McDonagha éana le seirbh inis téann sé díon taobh tá 40 ó ghaire in san lecha cahéin Tráchtaire reis siar an sadí Pádraig McGilliwa Pádraig Eoghain séireach istíigh Lord Parker chomáile anna chosantach istíigh chun cúil chomá líróid i ríiste éana McDonagha éana le líróid áling isteach an marc le tógan na san má gá tá stolam sé mac díarmada le seirbh an sa Des lós a chléthe ní hééis sé hán agus deisinis ón fethe héan dó siúd númad do bháin imime ar an glog fach se go deas a bheith tíróin scóir úntaach luach a chur ar an báir agus sé sin dentacha rein daoine sa ó hírón slua álaigh istíigh an sa Tráchtaire an íor cheapan mar go mech mór an istíigh ach tá níróid buirte ríiste Pedro Coltán pointe fuitige Seirbh caite agus ag deiread an chiadúir Tráchtaire na Neomhanis. Bhar de Ellansa an chiad í róid do éimean de siúil búteoir i léireann. Rian ó Cuideán. Cuideán inis mar é síos. Cé go raibh 40 ó ghair an lechéin tá 50 ó híróin in le chéin inis. A fós ní féidir ón fear breá seo éimean de siún a stoppa éimean taobh mó den fé héan ach tuite sé seo bhd amach ón gúil bailithe ag cosantóir híróin. Denta go maith aige tá 4 ó chuidir mór haimpaileach duine se go maith teach ó dúnt léhann san fear cúil tá fear síos de híróin se gurt is dóm Craobh Mionúr fanna sé síos ar an dalamh lena míad roiig. Tá cos choiristeach an san ag fear chuide agus má sé Tá an kicamach búirte ag tíróin ach stoppa míad an sa tá Craobh Mionúr héasar a dalamh gortha go donna droch choméir náda cad a hála an bhar ógach sé sínte chun talamh an sa san bhuiile míad síos cuasaí. Tá an sweeper siar do ghaire Tráchtaire inniuh tá beáín gaithe sé de ní marrán an áíre ha sé bhd níos fórin sa mar a bhí agus mis fágan Belfast ar maidin heb fethe céim se anna scamlach an sa an na spéiríní tabling an sa agus hempel cúig chéim déag began níos fóir an gaiche séide agus a taú le tíróin mar sin tonsweeper siar an glamtóir sé siar ag chunta ghaire Derry níos le seirbh. Son gur Devin McKeown son siar de híróin chomá má sé testáil bailin is sé Rian ó Cuileán. Rian siar goí dar am gochan. Dar treasan na parca agus cúlaín tíróin a ríist sé chuimháin má canálaí seirbh bheige treasna dí cocháin a ríist. Cocháin agus begáín spás tefistigh an 15 siúdach droch freibh os a chóir amach chu bhíon ó Tharagáinde sé a fós chun séach dín taobh ha mí d an fé héanach droch
Droch deis an son, agus baile an son, did an rock, caiitige, didn't brab to Ceallaigh chamadach. Cosint úntach an son, ag tíróin agus sin mac cúirt in ish, taachtamach dín, tachta cúig, tenta go maithige. Agus chorthamach go dtí an taobh. Seán óg mac téigin ish. Mac téig a lorg den éigen chun rotha, sin choristeach, mis sé begáin óil, tenta go maith an son ag Rónán ó Ceallaigh. Agus baile he ríist ag Rónán, sirdí rian ó Cuireán agus fuiere, in baile han soig dar am a cocháin. Tenta go maith an son, Doire olmhór son ag Rónán ó Ceallaigh. Cuimhín McNally in ish. Doire sásta, Ceallaigh chamád a ríist, gáin gacha séide, in an aig chomá. Ní sé róchan an áíre. Mid lo fós cuig nú ma dimime hin ish, an glog an so. Doire le Ceallaigh. Seamach den lébe. Nis ag Luke Grant. Luke tevistig den dachad a cuig den, go maithige. Luke fós. Fuier in ish ag McCullough, Macúala, Casa, Gampú, Sireige di O'Hargan, beganin spásige, Will, Neil, Curra Trasna di Mionúr. Mionúr Shirish, Deshin ish ag Dillún leis an cos, yes, bosta ach fóríl an son. An ciad ceann curtha fóríl agus credin ó mácréid an ciad íirecht chúl. An do gaidir Tráchtaire sin curtha yes agus fóríl garóid Dillún Tráchtaire. Cic amach tappa goróir an son ag sína an macúid. Imethe chofadale donnacha stólam an son. Ballatha go deas an son ag Séimi ó chun ceannan. Tenta go maith ag Séimi. Sós tríd lár leis an dorn. Stún Cadís an son, Cadís rinde ó donnacha. Agus deis ag tíróin cheapá go bhfuil seans an so ag GAA seo chur ar an traslan. Tevistig den dachad a cuig. An chuoch aige, sé a thóga an ceann seo, séach díarmada. Bhí sé go húntaach sa chléthe ceathrú ceannis tíreach seachtain ó hinna ish. In aig an cabán, beidir gur chairigh sé sin go raibh siad ag immert seachtain ó hin, chléthe eile immerthe acu. Sé in ish. Seo leis an cos yes. An na cos aige, agus é sin chur a díreach an trasnán tá ag séach díarmada gur ceathair déag do híróin agus an chiad fuinte Tráchtaire in jobh. Seachtnúmad imethe an glog. Agus Doire inis, raibh na cotínta ciúnathe go mór, a cha sé an loch fós, é sin bóite acu, bhí sé sin an tastáid inta go maith an son ag dar am a cocháin. Gachar ar an déobh sin Tráchtaire, í réanú den aici leis an slua. Fós há neart tamha na mórcam a fuite an son ag cuimhín ó Hargáin, inta go maithige. Agus tuigh Doire a ríis. Tíróna chur beáin níos mó brúar chosantóirí chuide, níl se chohéascar a cuimhín McNally inis. Teach sós an taobh seo den chiadúir Tráchtaire. Baile haig, Geró Dillún. Ten Ger Shear. Fight to grow on a Ceallaigh. Ceallaigh Traslí McCocháin. Gachtain na cúlathe do híróin faoin dráseo na Leathcheannais. Ach fós, a sé brábal a róthir a dhéanamh den chuid is mó sustain dachad a cóig an uair sin é a bainte bhtha agus tucha tíróin níos seo neart luas có tríd a lár. Ba dad, teachtasteach tríd an son tá páidir go donatha mas féidir le fuc amach ach a ní dhéanaan. Sé Liam McGuire. Tá an díróid in ish, tá brú a teachtan son ach dénta go maith fear híróin bhfuil lámh a graimú a tá a fós hí Bhí cúpla céim breis a tógan san agus dólam gur cicisteach atá ann. É sin bronta ag Páil Fallún Tráchtaire réiteoir an le an jobh. Dólam ghfuil animá dógan chomá. Agus deis sin ish. Cheapá an tríú faointe aimsú go deas éas gan san. Go chuide. Tíróin an sa ar an fé héan. Séim ach díarmad a ríist. Deistón dara faointáil, bhá trí faointe fuitige sa chluiche ceathrú ceannis, bhí trí faointe fuitige faoin dráseo, beag rá faointe fuitige leistigh den éonómad Tráchtaire agus an tríú faointe ag tíróin
And slow and so, Hiron, Bras Oster in Gaunshin, no van Gia, the Errington slow Tráchtaire as Doire on the shed, Tráchtaire gus gan hours, Shingen, Nude, Reinton so, Hiron, Homagus, I should Bras Oster the Corsi, Marho, Brado, Bheag and all their Junte, Doire, Tráchtaire. I shouldn't bind to Aaron Dalab, yeah, bind to Aaron Dalab, big own McCanwy and son on Cashna on glass, because they're initially sheriff. Dar Eoghain. Eoghain tríd láir. Das éasca ní mór Tráchtaire. Fós de Ceallaigh. Fuitin isig rocks. Well, rocks zero caid to get reached. Fuitin reached to get. Lucas Grant, Trasnan, so goodie. Rino Cuileán is Ceallaigh. Tá fearan Dave Chomama hasha tastalwig. Níche tastalwig hasha tevistign da the coig. Tá brú Tráchtaire ó Liam McGuireach ní réon bhahasón. Mar fós Ceallaigh aca. Fuitin isig Rory Biggs. Stolen Chiador Tráchtaire. Bag noch caid to get. Badin sé ríiste 18D. Ha Berton son ó Ghuire Frach leis. Count go shoot. No, captain the forna. Sergeant, ach an ceann sin curtha chéagus fóríd ag captain the forna an tarna ceann curtha fóríd ag Doire agus ní pointe ag curtha na bliana se caite fós a sé an loch ach a tíróna féchant an bhain iseach leis sin ráte droch kick amach an son baile ag McGillivreid tasantí rocks an is deis beidir a cool an ceann sin curtha droch cilma an ceann sin ag Dylan rocks é sin curtha chlé agus fórí ní bheise róhásta ní dólam go cúpla leis an déhlín a códí róhásta leis sin chomá déit mí éiscin níos déanaí ach códí agus Dylan ana hiún go dtí seo Tráchtaire ha líród caiite go ribh seo chomá bhfuil ní Doire ag na rásaí go fóil ha rud ag an breise tastáil bhuain ní chauró sé sin an líród a fuite ag fear Hiróin agus an kick séir buite ag Pádraig McDonagh agus tíróin a ríis le Ceallaigh sin tógach an ceann chomá iad a béil táirthe ag duine éigean tó Ghuire an son agus beidir go bhfuil deis fiúán an sá dan fear seo séach díarmada a tríú fointe a aimimsú Tráchtaire mar bhí mar 3 fointe fuite géad éiste de chuignú me déag an tatan se chatte agus é sin an difriocht idir an dá ar an ináíre agus sé iste íirecht é sin da a chuig an réich ádathe pí sin cabhró sé sin leis agus an íireach sin curtha yes agus fóríd an chiad ceann curtha fóríd ag tíróin Tráchtaire an jobh agus an chiad ceann curtha ag siúd ag sé tá fointe ge ach fer sé sin godáas am ceir fointe curtha idir na fórna cholósa tá tíróin is a chur brú chosantóirí Ghuire an kick amach sá tá Bert breise ag Ghuire an sá Lord Park agus genta gomacha ní mór an siaran is tá Hiróin déta í svehin driblóid ach níle droch kick mar sin nach tucaméidir siar bhí caníos genta díreach ribh sin caníos cuihín ó Hargáin sa raimíd siar droch kick a bhí ann bhí deis an son ag chunta Ghuire bhí Bert chun tosaigh an ag Bert Doire inis na Ceallaigh péisceire cuihín ó Hargáin chuihín treis níos smúd an líróid éiscin Tráchtaire na aon den eile trasnadí McGuckin trasna ríis a begáin spásan is fuite ag fuir Ghuire tá rud ag an na tastáil cheapá faoin drá seo cuihín McNally inis de Ceallaigh McCullough han da a cóig ach óntaach an son lábhisteach ag Pedro Coltáin a bainte ag siú tá Berto Ghuire teachtasteach a chur breúir agus sunk fuite ceanna có tá líróid ag Berto có faoin drá seo agus stólam gur bhain fear Ghuire bhfuil cruálach go leor an son bhí sé idir bheirt ach tíróin is de Ceallaigh 3 fointe atere bheith an 4 fointe go déas ach ní mórrán daine a bog an son tá brú techt ó Ghuire ceann dain séireach teach trasan in cúlbáireach trochaíireach tá chance ag rocks an sa bhfuil cheapá cinnte an uair sé rocks agus iná riide cool áling fuitige a nic sé go raibh dain sé ann bhí osín mac óid a frach leis an líróid droch kick fuite cahar droch kick agus é baile ag Dylan rocks agus cool fuite ag Doire well cafarrá chomáile sin ribh sin Mas féidir éana rá bhí anna bhrú a tacht an son ó Ghuire ní raibh mór an spás ag éan den ó Híró ní raibh éan den á lárug seachas an cúlbáire agus an kick well begáín ró bhail dain séireach trasna an cúl an son ó fear Híróin agus Doire leis an cúl an baile an son agus maint na háide brasásta lei sin
Bhí der nervhís ar golóir, bhí rud éigean na tastáil chiad cehrúd an gluthe beag nó críochnágain. Ach tírón le seileh, níl siad críoch na fór, ha siad gimmert níos fear ná Derry go dtí seo. Ba túnú an sin na méad bhí ann, é baile hinis ag ceithir me gid a bhríide. An son ag éimean de siú. Captain na fórne, Seamus Sargent, fain Seamus cúpla pointe ag beidir cúil an ach cluthe, a sé ciún fós go dtí seo. Rian ó Cuileán. Rian na beganín spás os a chóir tá fear taobh leis chomá. Right sé hé níl mór an son, Bheag an dódal siar. Dar am gochán a ríist. Dar a tebhstig an dahad a cúig. Dar a doch an ceang, roch das an son agus buide das fuit an son, chomá. Ag fear a chuidir, right sé siar go dtí Dilún trasta. Tá fí a ríist. Deir anna chupóir de chas ní róid, anna hamas de seileh a chamád. Ac an aili. Denta go maith an son, sé chur brú. Ar Seamus. Is Rian ó Cuileán. Trasna ríistí dar am gochán. Gochán agus beganín spás aige. So go fada leis an fethe héan. Tá chus an tóirí ann, tá tosathe ann. Tógach an talún agus genta go maith ag dar am gochán. Kick sé éas go golóir bront an son ach de lorug sé chomá ón dahad a cúig sóstí na fethe héan. Sios chun talamh an son agus deisinis ag garódú duile an pointe choir den na fórne. Agus iad a chorchan tosig den chiadúir Tráchtaire in jobh. Trí cheann curtha ar fóraíd. Ag deire go dtí seo, sin chiad pointe bheith acha agus faoi dheartha pointe fuite ag deire an ceann sin ag gearóid ó duile an Tráchtaire. Ceann curtha ar fóraíd aige, ribh seo chomá ach ceann sin fuite aige. Denta go maith an son, kick maith cháling an son ag osí macúit. Tún siad siar an son. Sean óg MacTaig. Agus níos mú brúin is a Tráchtaire ar lár páirce Eoghain ó Doire. Ní rudí chun tachaúéas go chóban nóir seo, Pádraig McGirrá. Tríd, isteach an sodí Seán ó Corra an chiadúir de cheanna bheithir ní róid Tráchtaire. Seán istig. Dahad a cúig, well, casa áling an son agus beganín spás fuite ag McEoin bheith pointe áling fuite an son ag Davin McEoin ó ardmhó go háling aige de chaise díirech an son ar an rútín isteach ar a chos dhéis tebhstig an dahad a cúig agus an trasná an son ag Davin McEoin. Seán mac chun léve faoi bhrú. Ceann áard faoi dheartha sos go fada leis an dahad a cúig, a buaite ag fearr mór chuide agus raimí chun tosaigh cosint áling an son denta ag fearr Eoghain an son ón mac an bhui denta go háling aige ach faoi dheartha ag cainte aige agus duir a ríist níos le seileh raimí trasna go dtí céadacht dar am go cháin. Dar inis go fada le Craobh mac an ealaí. Craobh tebhstig den dahad a cúig, well, troch íirecht an son ó Craobh. Bhí sé géireachar ar an déhhead an cos ach an troch ceann chur amach ar an déhbína Craobh. Fós cóscóir id na fórne. Dyn amach go le gháin númad déag fág a sa leach seo. Ní bheith mór an dar an breise. Ní bheith gortú amháin Bheag sin méid. Scóir ísir, níos tíróin a tacht. Seán ó Corra. Danta go maith cheáin. Pádraig go Donacha. Go háling an son, droch son fuite ag Owen McConway. Lena sé raig. Davin McEoin a bhór pointe áling is dó an tarna song fuite ag sin rá dorn fuite ag fear Owenbeg anam tócha an uair seo sin anam Christóir Macúada. A thóg an réitóir an léin jobh. Owen McConway níos le seileh beganín spás ag Owen. Danta go maith ag Owen tach faoi bhrú a dheartha fan sé sunk sa rám chomach lena méidir raig ríist. Padar ó Cóiltán níos le seileh.
Éadán ó cuiine is, éadán ciún go dtí seo Tráchtaire, ten se trasdí Devon McKeown, a Devon Brabal de pointí an dach a cúig mar a chanic mar níos lua, tá beagán in spás a testáil uig, tá casa úntach ag leadóg seo. Imime cho fada leis an féhéan, ag íradal Harris Slú Grant and son, ní enna se a fear eile tógach an talamh agus deisic tíróin is pointe chur idir na fórne. Ba sé duchar an ceann seo chur thar an trasnán. Stódum gur lurcán ó Maria hiúcaigh trasnach an é seo thógan ar an gos clé ón cethir déag. Bhí siad ag géar cúpla méadar a thógan son agus é bhrú isteach ach an fearlín an son a bhrú ar eis dín spot a ceart ach tóga sé cúpla méadar breisin so. An ghaoch leis Lurcán mac Maria. Well, Isha agus deisian isig tíróin brisin sé amach ceán ní léan ná nach fear chuide ag deire well bhí sé sin dain séireach go leon ar mór an a frach leis. An táig deire. Amach leir ríist. Cuihín ó Eoghain. Well, an tá deire cafará ó heh cúlia an son agus an cúl a bhór deire níos lóthe. Cura na bliana se caite. Ní cheapá é. Bhí anna chu daoine ceapa goach bua éas go goróir an sa ag deire Tráchtaire ní mar sin na háise garóir ó deireúna is. Cóscóir an sa in ar a denú mod fáca ar an glog an sa fárc Tráchtaire na riomh agus deire leis sé le bhar an 15. Cuihín ó Eoghain. Cuihín dín lán chulaí Rónán ó Ceannaháin. Agus Rónán siar istí rion ó Ceallaigh. Ní réandanna ó híróin taobh mud an seaca cóig go héin denta go maith son ag rion ó Ceallaigh ní cheappa gur cúla é ó líróráil isteach dí rocks ríist ba cúla eile go deas bhí mar táirt amach faoin níos luach do bhór sé an cúla go deire mar sé annachchain séireach an leid seo ach ní éiríonn leis an uair seo tá scóir tastal ó híróin mar bhí marrá tan ghaoch lóbhach se go deas pointas bhreis seáil Tráchtaire an pás seo níos fearr dín cúlbáir an uair seo á sin ma cóirte tacht amach ag an dódal siar bhí brú a Tráchtaire ó Rúí ó Bheag tíróin in is gír a scóir nó bhile á rih le ham tá brú a tacht go leach ríist an son ó chuide deid duir an sás an dar na choristeach Tráchtaire agus a scoile le chama bhfuil denta go maith an son ag Pádraig McGillowa denta go maith ag ar ríist chat a teasna dí ó Cóiltáin taobh sig an 15 seo choristeach ísid á seansan isig tíróin béidir má bhrisin sé díocht taobh mud an dí ar an gos cléach an ceann sin beagán in roíisiid ó Liam McGuire an chiad deistó siúd thab fós brú a tacht ar chuide an son Goodman ní heach Ceallaigh séidirh ach denta go maith có ábalta briseach a ríist agus tá tíróin na cúla a ríist tá fear breise ag tíróin ag an 15 chuma an fear breise sin ná a Luke Grant so caithfear deire tacht sós tríd leir tar neart fear siar in is seo híróin agus caithfear deire tacht an ceang le séiread na lábhacha bhfuil denta go háling an son ag éimeann de siún ceantas na himróirí is fearr ag deire bhfuil bhfuil sé an dul é héin tógach an talamh denta go háling an son ag éimeann de siún an bhós ag bra aclaí tacht é héin Suas Street leir na parkin ar bhéon den istig bhí séir taobhstig den fé héan agus tógach an talamh denta go háling an son ag buaiteoir ide éar na bliana sicáte fós a gimmert an éon áhars de chuidir Tráchtaire agus ceantas na firas táchtaí dóibh Tráchtaire bhfuil bhí rud éigen na tastáid go géir ag deire agus é sin foiite garóir ó deireú an son agus an ceann sin chuir an trasnáin an dar fointe ag garóid fear bailin na scríne Tráchtaire inniuh agus pointe idir na fórne a ríist deireach an tosaigh. Chálaí róid ar barc, 16 mod fáca ar an glog. Tíróin a tacht dín taobh seo, a bert in aig duine bháin. Ach níl sé buaite ceachtar acu, fear eile hagan isteach agus a bhuanéis an fear sin ná Seán Ó Corrid, anta go maith seo an bheith pointe eile go deastó, bhéad an Ó Cain istig le ceann áling ach droch freab an son denan sé amach dír a gachaíireacht é áil ach tá Pádraig
McGillow treis Ronan a Canavan treis job úntach dhéanana Tráchtaire na bheith bailithe ríiste Craobh fadanis le Rory Bheag a began in spás ag Rory ach tá cosantóirí híró na coolú faoiare raig Rory Eoghain más féidir leis ach cosint áling genta captain na fórne Paul McGinilla ní mór an genta ag Paul Tráchtaire na ach bhí sé tastáil an son fear airgil chiaráin agus genta go maithaige níos tíróna teachan cean go ríiste Jamie Concannon a bhí úntach lósfar agus a lár buid an chéad nua a bhí ciún le nua an os an sin a lár ríist ach cosint úntach genta ag cosantóirí chuide bhí ar anna láidir ó héobh cosanta an bhíon se caite chomá agus I ddíire cho láidir ríiste mlíana go dtí seo Rónán ó Canavan a déanamh sóir job sé mac díarmada sa chiad 25 nua den cléthe Tráchtaire na Inniuha há sé dain séireach agus há sé luach fós rion ó Cuileáin in is seileamh agus duire ina deach chéin éime de siún cho fada siar is an 15 chéin ná chuig géim an ónáid sé ribh seo duna sé iirecht a sinna dhéanamh ríiste be sé hena jochar agus brúach wed náidir faoi sin ní madam tartamach faoin réiteoirí agus déir go raibh baróg á áil an son ag go bhar óg agus tuigh tírómach an ceang ní an stó bailú hásta sin tuite sé seo ís an droch iirecht an son an áíire ó hirón bhí a bhad ní smú tastáil bhí an táileo kick séráid nach an ceann sin droch iireach ceart chutha chlé agus fóríd agus beag deisian is ag seoach an léimhe kickach ó thógant ráid sé gear ten sé gear agus é bailithe ag man dúchaid a ríist Rónán ó Canavan náirt seireamh ag an nán cholí Tráchtaire na Inniuha Dylan Rocks treis coolú Bhí sé an dul siar ach an ceartaige an dul ráid sé ríist an héana dó agus bailithe ag Dylan a ríist tá níos mó ná díreach cúil a tasáú Dylan ó go dásáling an son ó rion ó Cuileáin agus na morcha coscéim a tóga a ríist ag rion ó Cuileáin níl an stú bailú ó hásta ríiste sin ceann sin agus féidir gfuil an ceartacha ceap mé gur dhéon rion job úntach an son ach seans de híróin is tachan ceang bheith pointe eile go dás tá siad pointeach an cúil Níl scór foiite go le tamil fada inis tíró 3 fointe deiste de chiad cúpa nómad ach ní mór an foiite go fós Brúmíd lethach tá an réiteoir Paul Falún ará an son agus beag an tríú kick séir ní go chéile buirte ag tíróin má se Tá an slua brá glóir inis na morcha ama caite an son le seileamh thráite ag Paul Falún agus faoihearra sé tréis nadó go héide den iar an bada ha siad níosás den is mar bhíidir fearragach an son ar 5 second Ryan míid siad beidir gur ríró chuig a bhí ann in anna chuid na ríródí sin de tamla nós agus cean chuig a bheith ann agus an líró caiteisteach idir bhirt ón dá ar na níos na cé bheith ann stóram Éana McDonagh a péisce ré agus is tólam gur Séamus Sargent a bheith leis an há éidir a hocht dal suas fibhreatha fuaire credin an ácred an vertical faoi seach déag tá sonc óntaach an son ní ggólan na ggólan a bhí an sonach beidir kicks a tógan foiite an son agus tucha ag Pádraig McGillow agus seansan is ag deire in aig na gaotha sé dochar an ceann seo ach tá captéin a chuide Séamus Sargent brábalta Éidir churthain trasnáin ón 15 tá sé seo taobhistí den 15 cé go bhfuil goich measartha séide go bheasartha Alberto Hiro na gíire chuiristeachar níos mú ná sin a tastáil chun stoppa chuirde sin néad so trí fointe ag Sargent ag an Cluiche seo an bhíon sicáte bhí mé héana ann bhíidir gimmert na go chun an áil I ddíró an blian ó hin sa Cluiche Leathcheannais bhfuil deire má glóir ná sin agus Sargent le 3 fointe an ceann sin péisce chutha ar chlé agus ar fóríd ag fear chuide sin rá ceann chutha ar fear fóríd ag bailithe an son ag dar miciún na míid roiig de si Cluiche má se cóiltan inis le seileamh trasandí ó chora
ó chuir tebhstig an da cúig tá brú Tráchtaire tá Bertú chuirú sa chóirimach denta go má agus yes pass das fuite an son ag éadán Eoghain trasna D&D deisian is agenda is seo chuir an trasnán rois ní bhar cardiaag ní sábáltach ní an spásig sé ten sé siú gotí Jamie ó cin ceanan inis Jamie lar begáí spásar an féhé an chuann sé trasna fós ní an spás chu cosint áling a dhéanamh an so ag deire agus beag ortha coolú well á cethir déag ó chuire an son ag cosan tebhstig den a dahad a cúig héin agus tá job maitha dhéanamh acu le go háir le cúig nuair déag nóos caithfar rá Bhfuil me can bhuí éana amach donacha Pádraig McGiddua Pádraig lán ábal a scór ná le héin má sé an dahad a cúig mar sé dí sé amach díarmada So númad a bháin fáca há trocha cúig second nú mar sin fáca ar glód mar sin númad agus trocha second cheapá fáca sa chléthe seo deis de tíróin agus well denta go maith an son ag éadán Eoghain bhí spás feite ag éadán ar an ghetóg chumá an roiach leis bheadh sé seo go deas de éadán a gúsáid an marc go deas fear argail cíarán an ceann seach an titim á seach an titim céta ann tá Bertú chuide ann ceantas a daoine sin ná Craobh McNally agus fuite ag éadán denta go maithaige Cluiche an son chumá agus beag deireadh brasásta is seo chríochtnú amach an gná am chríochtna an so insa ná in Bheag agus beag númad inis do chuide maitha bhtha dulchan ceann agus pointe eile a aimsú níl sé éasca tá fir híróin treis brúchan tosaigh tá siad a gcíre brú chur agus tá brú úntaach chutha chumá agus é bailithe inis a seansaigh Lorcáin McMurray seo chur an trasnán a tastáil agus fuite ag Lorcáin McMurray bhain tá siad a chur brú an son ar chosantóirí chuide agus denta go má beagáinín mar an ggéana is an cúla bhór chuide bhí droch pass kick pass chutha trasna an chóil agus fir bhreatha óga ábal é bhailúil an sé bailthe ag fear ag an teil an son agus Cluiche an son bronta bhfuil ahrú bhfuil an sola nuamad an nós bhí sellebh deireadh níor bheith nuamad a bháin le dála ach tá smacht caiilte chu inis le nuamad an nós an dara íireacht inis agus seans ag tíróin agus beidir ó faointe bháin siostí pointe chun ceann well nach des an rud é a bheith ann den ar na tháinig chuing dí deireadh Tráchtaire in neomh tá seansaigh sé amach díormada iad a chur pointe chun tosaigh agus caithfar rá thar an lethúr agus nuamad a bhí going go dtí seo Tráchtaire é tuilte beidir ag tíróin an tá ag deireadh an cúil sin a aimsú agus an baidad ní cheap mórrán go meach scór mar seo going ag letham Tráchtaire in neomh bhfuil é curtha ar fóríad ach an áiríide caithfar rá tá maintir na háite beáí nimníoch. Tá cóscóir going an sa agus níor cheapéon den gmeach ag gana ar am seo sa chluiche Leathcheannais Mionúr Peile inála búteóirí na bliana se caite a rán na cotínta Tráchtaire I begáín driblóid. Be míad ará se gan denúmad bí cinnte bhilling. Sa chluiche Ceallaigh bhí trí faointe fuitige faoin rá seo beag rá faointe fuitige leistigh den éonúmad Tráchtaire agus an trí ag me gid a bhríide tasantí rocks an is a deis beidir a cúil an ceann sin chur a troch ceama ar an ceann. Trí cheann curtha ar fóríad ag deireadh go dtí seo sin chiad pointe bheith acu agus faoi dheartha pointe fuite Dahad a cúig, well, casa áling an son agus begáín spás fuite ag McEoin bheith pointe áling fuite an son ag Davin McEoin ó ard bhór úntaach curtha chomá agus é bailithe inis seo seansaigh Lorcáin McMurray seo chur an trasnán a tastáil agus fuite ag Lorcáin McMurray bhain tá siad a chur
League Arash a Chorda, the noun Bheag and so Clehe Leathcheannais Olvúir agus score Olvúir a Tráchtaire Chaman so Egla how ma co-score either Currahna Bliana Shakate agus na Courtóri Tiro na Dimri Vadnís Fior na Iad Insin Chiad Lach Marach a cool a Haur really da Rede Vech Tiron chun Tosig ach Trachanúma de Peile Mionúr an so fós Trachanúma Fichan heimpelering de ein ahre ní ein ahre fecke gom an so eg la how ma ha ein ahru gente oh tá no ní ein ahre gachad man gena mar sin lenami daring an niro kaitistach agus Cos Catistach ag fear chuideach droch kicken son a rístig tíron sin an tarna cheann a chuirtha múa cup nó kicken a sire an son droch passana agus dire a ríis ná ire begar hero an sedabh chamád agus cúpla scóir aimsú chomá tán réach ina naig chomá nícho roise sin de cuasaí agus an iran baile leisingach Tráchtaire na stúa des an so agus an stúa a fás an tam beléig nábeag nach lán an so Tráchtaire in jobh. And a bheas ag maintir roiide an seo búteoin na bliana Shakate agus rán na coitianta in jobh agus don Craobh iring chomá. Sa chluiche Leathcheannais sinne a mi de gáid scór an son dúna ngáil ag cailúnt the ordfacha ach resting Cléithe seo chance is ag dire bhfuil scór fuite well tá bhí sé sinna pastáid scór áling an son agus dire a ríis chun tosig an scór sin fuite is tónam gur Luke Grant a bhí ann na go deire sé Luke a bhí ann pointe áling bhuaig siúd os na cúla sin an tastal mar bhí mar rá ordfacha go mór chun tosig rún ngáil an son an tarna leach díreach tosnathe an son chomá 8 pointe dí 3 pointe sa chluiche Leathcheannais eile. An deir inis de sedamh tá an ceathrú gír fuite có faoi dhearra ní idirach sa tarna gír an son sa chiad leach gimmar de bhad níos fearr agus an cosantóir Luke Grant le pointe ribh seo lurag rud éigean teile thop gan in spásig Luke pass áling trasna íireach den is stone make Bheag agus cool áling fuite ag dtíre bhí rud éigean na tastáil weid seo fuair nomláin difriúil ná an éar na hána go más sa chiad leach cool áling fuite an son. Now the céhí anna go deire an Gearóid ó Dillún béidir tarna mí dó siúd cool áling an son a fachta có bhíród éigean de tastáil butha agus an cool fuite leistigh den 3 númad 2 númad ag deire agus by dad tá difriocht olmhór inis tá cool ceapá tastáil ó híró go tapig ní léon bhas an son has sunk fuite an fear híró an achgad leithach genta go háling an son ag Craobh Mionúr agus difriocht olmhór an so idir chuidir sa chiad leach agus deire sa daran leach cabhfuil cosantóirí hírón sé dimime ana hiún inis tá ruaí ó big na sedamh tá sé an fé héan an so Bheag an dódáil siagdaí Chris Macúála Chris le beánaíon spás níd agus an dar náling isteach ag fuite ag ruaí big sa sean eile ag ruaí de faointe agus creidinú ná creid ó an ggó scóir tá si inis ceirú faointe chun tosaigh agus sean an cúig go faointe a chur atar chomá éimeann de siún inis díreacht hebh mo den bhosca ceann das éasca don citógach an so agus búteoir idir éar na bliana Shakate das éasca dó siúd an chiad faointe fuite ag éimeann an drit nua Tráchtaire inis ana chur oibre déanamh ag tírón agus iad faoi bhró maiteach an aig na gaotha chomá bhí seansa chu ceapá go raibh seansa chu ach duire go thomláin difriúil an so le ceithre númad san áing Bheag tírón inis Bhíor áling corach an tosaigh agus baile an son go háling chomá ag cóiltáin beánaíon spás go chomá doran agus tagann sé siar agus seans a ríiste cóiltáin á spásaigh agus cóiláling fuite peadar ó cóiltáin fearr fiomtanach chroigh sé héine thug sé pasta fearr chuide bhaigh sé ríiste héana dó ríiste agus sáte deas íse bhí cóla tastáil ó híróin agus é sin fuite go chomá níos baidad thug cléthe going é sin baile ón dalamh caafar rá sé agus tírón inis dír gá faointe chun cúd tógfar an ceann sin chun ceann chomá de bhaigh Chris Macúála sin ón dalamh agus an son thug sé soncín Bheag de fearr híróin má sé ha mí taobhaisteach den 15 agus thá deis ag séach díarmada pointe díreach pointe amháin a chur idir na fóinna thá cheann fuite ag sé chomá tá cheann fuite ag fórí leige
By dad ha Cluiche going in ish to Doire lach vi dina kind vi co-score down si chiad lach agus níir mór an score in the foiteach an irid a cha go homna nahre an lach seo is seo chutha áir chansig siar open beidir is seo I'm siú agus stónam gribh duine sa bhosca is an gawn sin so big kick amach des yes gan so tá Jack McCloy fear leach néid Cur tres in the park ag siúd grí a rion ó chuileán tá rion fao bhagóí bhrúach ní héon bhrú do rion fuite ag machála an uair seo rion tá leis ná scórálach rih seo éimeann de siún is an cosclé taobh mód an dí agus ceapá go gurthach seo dúrach an trasnán agus sinnaá dianta ag éimeann de siún rá fuite inis ag fear ruthid nua in san Doire lach agus cool idir na fóine bheith cool go des do hírón da bhaide sé I'm siú no dianta go háling an son ag páidir McGillowa Anna bhá bhí brú a Tráchtaire campbell cearar ó chuide mór haimpel éireach job má dianta ge agus seans ag tírón éadún so séimi ó an ceann inis séimi trasnadí Davin McCeown de pointe héin Tráchtaire sé brasásta a coolú agus scuide leis an fear lán chóil Pádraig McGillowa dulchan cean gríon da a cóig cha sé sin leachcail teag fear hírón agus á kick tucha ge chamán tá leis nach bhfuil chuirt a buí fuite hen son nach Olfalún din job okay Tráchtaire Here Mainton na háte róhás leis ag pointe bháin an son sa chiad lech din job má is scuide de leis an líróid chomóras gur féidir dianta go háling an son ag fear chuir céadach Sergeant an son fíocha sin an fear mór Beá compórdach an líróid bailíonn sé ríiste a sé taobhiste an da a cóig tóg chu talamh ríiste an uair seo caafar bhfuil an kick séir sin tuilte go ag captain a chuide agus roiigh sé sin héin bhaigh sé taobh an da a cóig thóg seach an ceange tógach an talún agus jobúntaach dianta ag captain chuide fear eile há mar buúteúir ile éan nó an bhíonn scaite Fóidir an ag muoinech an bocht fáó léthe ceanne seola agus léthe ceannis na héir na taispáint an jobúntaach dianta ag fóinnecha ola faoi ís thena blianta sin chur an trasnán Garód ó Dilún a ríist Garód le neart scór na fuite Tráchtaire an chiaadíirecht ar a chutha fóraí nach nílach scór na fuite ceir a scór fuite óhéin fear ban na scríne deanna slád taobhiste agus ceir faointe inis idir na fóine 8 nóid beagnach imimehan sa insa Doire lech agus ó sin macóid faoi bhrú a cad mar kick áling ballathe go háing chomá ag macdonacha begáí spás ag tíró nach droch fast an son ó Jamie can canan agus deiresásta Ceallaigh a ghlacha agus a chamáda a James Sergeant nó Seamus Sergeant leis Ceallaigh uair bháin eile chu bhí mac an eile inis an son ar neis go dtí Rónán me ceanmháin a bhí anthóchtach sa chiad lecht a ghuiide agus iad a techt faoi bhrú mailteach agus líróí áling a chuiristeach dí sé mac díirmada ach Rónán ceanmháin déanamh muirseach ar siúd an Tráchtaire in Jobh Lucas Grant tá cúpla pointe fuite ag Luca héin a cean eile go deas a chu sé brasásta sinna thart a ceantas an tosa sin na cuihín ó Thargáin agus an pointe sin fuite ag cuihín deas éas go dó siúd an chiad pointe de air for gleanna Tráchtaire in Jobh agus cóig fointe idir na fóine ríist an neart aible déanamh tírón ní réon duine ar an déobhríine a teithú sós bhuiid níd ná réire agus á deireadh teachan ceann go ríist ballathe an nóir sin ag Luke Grant agus a níos seans ag Garód ó Dilún bhfuil thá Garód anna ghain séireach Tráchtaire in Jobh thá Berto hírón mar haimpel ba gardal siardí Seamus Trasna níos agus seans béidir ag go Thargáinach ní mór an spás a trúr ó hírón an uair seo raimid siardí dar a cocháin a bhí ngácháid in sa chiad lech Brú teachtar chuide dianta go ag tírón iad a chamád amach chu bhí ó Thargáin an son agus ní ród fuite fós ag deir brasásta seo bhuiú síos hon gaiacha có tá 5 pointe breise có chomá slú a baile có agus tá taithí có chomá má sé brasásta Ceallaigh a chamád ar feig tamí leile ní réon bhrú a teachtain is sé chuhí ó Thargáin thá chuhí na brisisteach tríd an da a chuig ríist deir brasásta is seo bhuiú síos rion ó chuileáin Garód ó Dilún
Éimean de siún trasnach ó fada le garóidir dileún. Darma go cháin. Éimean de siún. Éimean gá fointe áling sa chéad lech. sé bra sásta dal heimpel lads agus brise trí lína é sin dent again ar há sé tastáil agus san sin is ag deire wen stolan go sé bra sásta sin gaan sin tá sé pointe eile a fuite ag deire stolan go rocks a bhí ann a ríis tá cool fuite ag rocks agus pointe fuitige fear na loi bunis agus há chúl idir na fóine ceapá go mar seanna jochar inis ag tíróin Tráchtaire an gaan seo tá fehanúmad fág ar a glog má neir dáma acu ná siad bra comasach a há siad ciún le denúmad an os. Deire I ngáchaid cé go bhfuil cúl fuite ag tíróin tá 9 buinte creidí an nácraid fuite ag deire an sa in san chiad denúmad ach seans ag tíróin é seo an siú há sé fuite co ceannaí náling fós 5 pointe na fórne sin cool agus pointe díirech fuite ag tíróin an ceann sin fuite ag Padar cóiltán go má cool agus há fointe ag Padar Tráchtaire in Jobh ceannas na himróirí fearr I mohan sonda híróin Tráchtaire a há 9 buinte cool agus 6 pointe fuite ag deire sa chiad denúmad an sa sa Derry nach. Hall scór inis ón cluiche eile nach númad imethe sa Derry lech agus dúnagáil díreach 3 fointe ordmhacha héana hocht. Héana hocht inis de ordmhacha go mór chun ceang gúnagáil. Dúnagáil dulchan tosig agus muid ag caint seans ar cúl chomá. Agus nó. Sábháilte. So cheapá go bhfuil ordmhacha chun dulchan ceang. Agus má leanan leis an scóir seo Ghaire beag deire in aig ordmhacha a ríis down. Cé gur bhuaigh deire ordmhacha go hanéas go tamil ó hin agus baidad má imríonn siad mar a dhéimar siad le gháúma déag an óas ceapá go méid bua éasca ag deire a ríis mar há siad a déanamh jobáling tá gachaile íireach curtha an trasnáin agus fiúáin an cólaí Craobh McNally lena chiad íireacht Íróin tá fearchain séireach ó coltáin há treis jobúntaach dhéanamh Tráchtaire treis sé sinna aimsú ach sin droch íireacht caifé rá ó fear híróin sin íireacht hirsúil de tarrá agus droch íireacht tá fir breisin sa ag tíróin a teithú suas chumá ar an déimhlín a tarrad ag an breisin tastáil tá fearchlún ó ón mansar an sa á réitú é héin tá rud ag an de tastáil Chá na lead a chá muthir barca chur brú ar deire chomá. Caafar dul treasan na pórca agus é sin bad ag garóid ó dileún tá garóid tréis cúl agus 3 fointe aimsú Tráchtaire in Jobh agus in ishá se a gimmert mar cúlaí chomá. Tá Craobh McNally a há mar cúlaí a gimmar chun tosig agus pointe fuite ag a siú. Well, chanig tú an rud a bhí roirí big ag íri dhéanamh níor éirigh leis ach níana sé mór an difríocht tá sé baile có péisce tá fear híróin inis le tacham pórca an fear sin ón mansell ó Cluiche agus líam a gaiire a bhí anna hiún Tráchtaire in Jobh ag tachtón barca a líam treis ceannachar ar fóríd agus ní léon scór feinte aige go fón mar sin é sin bainte agus beagán níos mú fuineh tastáil ó híróin ag go buinte seo. Bertella ó híróin teithú sós an sa ar an déimhlín nach chumá Derry Devlin agus Padar McGoldrick á réitú héin tá rud éigean na tastáil ó híróin an sa mar má haintse se an trasnáin há 7 buinte idir na fóine agus tein sé sin gras éas go thar an trasnáin éimean deisiún búteoir ile éirdan leis an 3 fointe inis
Éman a déanamh job maithiste agus 7 pointe idir na fórne an sá beag nach 3 chearú den Craobh na Gaing agus hon fearthadír chuir a bar ón man sel an líróidin is ach Tráchtaire sin caite ag Colton agus Doire Tráchtaire más féidir sin bainte beidir lecht an talamh ag fear híróin agus kick séir géad an son ina McDonagh díocht teh mud an dí ra sé siar ha sé baide hen sa ag Colton tá Colton treis job úntaach a dhéanamh teach núna cool agus rá fointe fuitig i siúd agus sean sa get pointe aim siú nó fág sé dí séach dír me dé sé le rá fointe é héin rá chean chutha ar fóríl agus cean bháin a hit róíise ní atá le hena choir gus bhil cógíirecht aige 3 chean ar chur an trasná agus rá chean a chur ra sé cho fada siar in is le taig óg mac teig hanna cúla testáil watha well go háling an son ag Seán tá Seán a teachtrií tá Seán a lurg a duine éigen ha darn chur trasna géid í Seán cóirí an sá leis an íirecht agus ag chur ar an trasnáin faoihearre ag Seán ó chuire an chiad fointe fuite go siúd chomá á aithire chomá an sá tá Seán ó go techt an barc sin an íirecht déirnach a bheith ag Seán óg trach núna in neomh pointe aimsige agus bhar fethe héan treis teach an párca sin Peadar McGoldrick so idir a fethe héan agus idir a fethe tá aithirú eile chomá an taithirú seo a teach chunta roiire chomá níl go fór nó fanna míid nuad amháin eile den kick amach seo Jack McCloy, ceann áling an son, le bhalathe an chiadúir ag Chris McCawallach, bailla faoihearre, tá Berto Híróin mór haimpile, ha siad a géire brúm maidiach a chur é rud a déantach níl an líróid a cois, sin an rud is táchta é bailithe faoihearre ag Rónán ó Ceanháin, Rónán trasandí Luke Grant, Rónán a ríist, Luke a ríist. I brásás é seo chamád, Cuiváin McNally, pointe fuitige díreach ceir númad óhain. agus é tachan cean go ríis. Well, bailithe an lán chuí Rónán ó Ceanháin stíl imirthe áling an son ag cosantóirí chunta roiire déanana gachrad iad héin, éhar a 7 in is dar am a gocan do mar rud ag go rainn sé sin ar an trastáin agus 10 sé farír de bhaintear híróin. Ní ach cosantóirí roiire a bhaine sin híróid sin daibh siad an scóiríad héin agus chora ar an trasnáin iad héin chomát. Beag aithirú ann tá Chris McCawallach ag imeach dón barc do roiire job má déanta ag siú tá Gavin a McIver ó bhaine na scríne isteach do roiire chomá mar sin an chiad aithirú déanta den ar an baide trach nóna. Tá 7 buinte sa bhreise có. Brásásta le cuasaí go háir sa chiad 5 nó déag den leach seo job úntaach déantacha fós job le déanamh agus Davin McKeown ó bhard mhór teach an ceang tá son maite fuitige. Ach tá an pucks kick séir fuitige chomá. Tin sé siar. Pádraig McDonagh. Baide hin is ag Pádraig McGirewa. An héana dó agus Donagh a ríis de sin níróid. Denta go maithaige, denta go hanhaige, agus seans beidir ag tíróin tá cúla testal bhua agus seans é seo dalí sin sábháilta lesábháilta. Well, bhí Seán ó chuir teachtasteach tá an kick séir géilte aige bhí Jack McCloy annach rógan son é bailithe fear eile ó Leathcheannais le mar cúlbáir. Annach an cúlbáirí teachtamach is Leathcheannais agus dún géhan na léhananta seo. Lásá bháiltaige bailithe ríist annach rógan son fuitige déanta go maithaige mar tha cúla testáil ag tíróin faoin drásá ceapá 1 nó déag fága ar an glógan sa an san áhain Bheag. Héana cehran is do Rúnagáil 2-8 do Ardmhacha. Fós 7 buinte idir na fórne an son inúnagáil trach núna 16 númad imethe ar an glógan son. So, cheapá, Ardmhacha in ag Doire, sa Cluiche Ceannis, i gceann díreach 7 dé dána go bheith an Cluiche Ceannis, sé lás bheith, iad an áis rólas a going fós.
Dyr y tachan caing yn ish, lorg pwynt ela ish yn lafloc oltach, dain seirach tit y shed I far o gwyr tit yn session din dalafach eire hy rysht, chans yn ish ag ma gride, ma gyd y vride, leis yn cawn sin, har yn trasnan, o far drihid nua e cwn gylio'r gyda isio trach nua sin yn chyd irach, agos yn chyd pwynt y ffwytige, job ma, ha ahrwela yn sot, ha ifra siach jeg the hero yn y tacht ystach, sin dara devlin, agos y tacht yn borg, ifra cair jeg shemak, dyr ma da, wel, sin, Ahrú olfór, beidir go bhfuil sé gorta, mar tá sé lárnach insan ar an seo na bhí sé ciún trach nó na cafa rá ach job úntach dianta ag rónón ó Ceallaigh sin nach rud éigen daisteach an son má tá sé bante den borg. Beidir go bhfuil gortú Eoghain, ní is a goig. Tírón an isteach an ceang drochaíocht an son bailtheig fir bhí tróir tachan tacht a raig ó ghuiire bailthe faoiére Ceallaigh ach séim Sergeant agus seansanis de chuide na línta glána. Well, bhí seansig Tírón an sa ag le haum cheapá hí begánín Spórt ar chuide ach ní mar sinna bhí sa dar leach an chiad denú me go hóntaach ó chuide tá an baintse tachtasteach an is chamá tá ahrú eile ann de chuide tá páric harán ó trún géving fearchún géving eile tacht isteach tá cuiomháin Craobh McNally ó rianach a gimacht ón barc pointe fuite ag an cúlaí is das an rud é sin ar ein cúlaí pointe bheith sé brás ásta lena iirechtaí trachnúna in jobh. Agus Tírón an is tach an ceang, well ficha seo mar róthar ó Pedro ó Cóltá an timróir is feabhar bhí ag Tírón beidir in jobh Darna sta cheapse go raibh fear ó hero nán ach ní raibh díreach fear ó chuide bailíocha agus mhuiile siad síos cuasaí tá a fearrónna de díreach steach páric harán ó bhún géhan díreach taobhing an so leis an barc seo treis é sin a bhailú chun sé trasantí fear eile díreach ar a barc sin Gavin McKeever agus na fearónna de gíre Taispáint is a chur siúil agus tíoch 8 núma de chu é sin íana baile faoiar ag Luke Grant. Luke trasna go siúd íocht an so is tóna meid rocks an ceann seo a aimsú agus é sin fuite ag go deas éas go chomá sin cúil agus rá faointe inis ag fear chuide gimmar de bhad níos fearr sa dar leach bhí sé ciún agus cúpla droch íochtaí an áíire sa chiad leach ach an cúil fuite gin ar bhí sé tastáil agus rá faointe inis fuite ag sa dar leach. Anna jocharanis da híróin tá trí chúla den na fáine. Fós héna cahar dí 2-8 agus 5 númad imethe ar an glog inúin an gáil so fósáard bhacha chuntásigh 7 pointe idir na fáine an so. Agus 10 númad 5 númad fág ar an glog an son. Nar táma. Tírón is tachan tosig. Líród áling isteach agus begánín Spórt an son fuite ag seán ó chuide ag churthar an trasnán ar an taobhlína ach go míid leach. Díad rá. Seán ó chuide. Dul siar. Bada hen is ag Pádraig McGirrihá. Pádraig tebn mudan da had a cóig níl ach fear bháin istig de Tírón an fear sin ná seán ó chuide ach tá berta bharcáin. Well, íirecht úntach an so ma ceol na hain sé seo ar an trasnán. Níthe ach ar fóríl an son ag Devon me ceoin há pointe fuitige go sé pointe sa chiad leach ach an ceann sin chutha ar dheis agus ar fóríl. Well, tócaigh Jack a chuidama le seo ní mór an strain ar fear leach na éil tóga sé goidama seán mac chun léifeh amach go dtí an dahad a héan 7 númad fága agus 3 chúl idir na fáine. Tasí sin maul Tírón ag churbrú, níl si treis stop a fós a chu sé dochar chur ar chosantóirí ghuiide. War fiachar sin mar láideach ó Ceallaigh léach na himar dí pointe áir trachnúna jobh ach agus é árágam an caiilte aige. Tírón is tach an ceang an fear a dtíir sé tach an páirc Derry isteach go dtí Lorcán McMurray Lorcán faoi bhrú Berto ghuiide tacht mór haimpeir denta go maig fir ghuiide hat trúrán a chur brúar Derry Devlin an so Dublín ó bhhard bhó le sellh chun sé siirdi ón Macalwee trasan na páirca ó fiachar sin mar fest trasna dí Donahí faoi bhrú brúmíd leach níor lig sé
The Donaghy Ardú agus Raimín Chancáin a 10 méadar chomá. Neidir níana sé mór an difríocht. Neidir bhfuil Cóilteán, well, há Cóilteán treis gachar iad eile inamh Trácht Nún Jobh. Cúil agus rá fointe fuitige. Ach job má, diantaige dá bhaich se cúil aimsú an gceann se. Ach pointige des chomá. Éana dó I go Cóilteán agus sin an tríú cheann fuite ige chomá níl ceann amháin curtha ige bhar se fóríl Trácht Nún in Jobh. Nílach trí Ceallaigh curtha fóríl ag tírón sa chluiche lig Trácht Nún. Job má diantacha. Nílach Ceallaigh curtha fóríl ag Doire chomá má se an Doire nana chráing Trácht Nún in Jobh. Ag Damien McAlea nana hástal sin. Owen McConway. Ahrúed an so. James Mulgrew, Seamus Mulgrew isteach. Doire Eoghain. Agus Kevin Barry Mullen. Cuimhín baide ó Mullen istig do chuide fear eile ó chun Gavin. Maint na háit anna hástal sin. I gimacht ón borg de Eoghain tá Peadar Colton credin in ná credin timróir is fear a bhíg Eoghain béidir Trácht Nún in Jobh. I gimacht ón borg neart diantaige Trácht Nún. Duchar éon bhua eiscint in isfuin drá seo agus díreach ceirniú me trocha second fáca. So sin mar le há, Eoghain in ish agus Eoghain ó Cain. Timar éad an gomá Trácht Nún in Jobh. Pointe fuite ag an cúlaí chomá. Tin sé siar, bailithe ag Davin McKeown. Scapan Davin McKeown trasan na Párca, dí fear Lord Párca. Lord Cúr sin Pádraig McGilliwash. Tá a cúig bheith cúil go deasan is do Eoghain de bhaide seáil tin sé sin isteach a cha briste amach agus seansan is ag Eoghain beidir pointe eile aimsú ón fethe héan bhí cúla tastáil, tá cúla tastáil. Tá Owen McConway I ggéire seo Hogan Chancáin beidir gur féidir leis rud éigean de Ebrú tá fear anad de díreach stig Peadar McGoldrick fan an count seo Hogan bhfuil sé ggéire pointe Hogan go héin agus é chur an scoreboard tá é sin chur díreach an trasnáin leis an coscé ag Peadar. Cúil agus Kerry Fointin is in the fórna 3-0 agus trocha second fá an so in san Owenbeg. So chluiche Leathcheannais eile an Donegáil a tacht rais in ag Ordmhacha. Caige 4-0 dim an son 5-0 10 fáca in Donegáil agus in ish díreach 5 fointe idir na fórna. Deire a tachan ceang in isiad héin, a tachan ceang an uair seo tá Gavin McKeever. Gavin McKeever tatasteach fa féin. Titan sé an dála bhéim de siún agus an ceann sin chur Haran trasnán búirtóir Craobh na hÉireann an bhíon sicáte éimean de siún agus pointe áling ag éimean an carú fointe fuite ag fear an drithid nua Trácht Nún in Jobh. Bra sásta sin Eoghain is tachan ceang a ríis tá cúil agus chuig fointe idir na fórna Trácht Nún in Jobh agus idir a cúig de Eoghain is seidir is Seán ó chuir Seán agus an níró chuir Haran taobhlín an son ag Pádraig ó Harán fear áitiú díreach tras an bhóthir duna job maithan son. Han slú fós is stig, han si de gíre Bheag an Derry an chluiche seo ní réon duna dul in éon áit. Brásás leis an taisbántas agus takeíocht dún. Tá fuite ag curtha na bliana sicáte Trácht Nún in Jobh. Ráid siad san a raig ag an cúpla lá. Gan éon ára san is faoin drá seo go dtí cluiche Ceallaigh Uladh. Sin cluiche Ceallaigh chuirn lárás íomhairí. Tá cúpla sunk fuite an son ag féidir chuide agus cárta an sa béad a fear Eoghain. Derry leis gléthe ná riire sin rud a hardín uairnta gáin númad idir na fórna beganín frostrachas stig ag gléthe Eoghain cárta dubh fuitin son ag Eoghain agus an tailte cheapá Owen mac an bhaí gemacht ón bárc. So sin é ó Owen rastí Doire ríist agus na lads ógus seo a há tréis teach an Párca lerug scóiríad hain. Sin chur trasna cuimhín ó Hargáin agus bailithe ríiste cuimhín na líró dasísin mas féidir marc áin an sa is féidir marc á Rory ó Bheag leis an marc fear bhenachar tógan na marc an sa níl scór amháin. Nú fiúan íireach tóga ag Rory Trácht Nún a bheith pointe go deas dó siúd.
as féidir leis I'm shoe. Well, an count sin cur yes agus fórí ní bheith róí ro hostal na heispáintas Tráchtaire ní mór an fuitige in áí a caafar ó chomá agus so ibre ceirdeag dí ibre fethe ceir. Cody Rocks a tachan pórca sin cúpla le Dylan. Cúpla Dylan is stigin is dá ghaide. Agus Craobh ó Dilú na teachta an bar beidir léach na himara. Tá mar rud ag raibh le héad cúil agus 3 fointe stólam fuite ag Craobh fear bhaile na scríne Tráchtaire in jobh 3 númad fácan is de híróin agus ibre 3 le Ceallaigh chomá Pádraig McGillowa Pádraig le cléthe má go leor cé go bhfuil cethir déag scóráilta dhéon Pádraig job má istigh an son chamáid se roirí ó Bheag anna i chiún péisce le has sé imime chun talún an son sunk fuitige se sínte machchan sa ar an 10 ach mar bhí mar rá job má dinta ag Pádraig McGillowa tá cárta dómh fuiteig fear ghuiire chumá cárta dómh stólam a bhí ann nó cárta deirg ní mar óchénta ach péisce le tá fear ghuiire gmeacht an pá cárta dómh a bhí ann na stólam. Sin fuite ag Dylan Rocks Dylan ag gmeacht ón barc. So ní a bheith trocha second ige lena dhear a háir mór barc agus tógach ní ana sé mór an difríocht na éis. An scóir is déanaí ó Ghúnagáil á ráú a déag fácan son an banan is sioninge agus ní nach ceire fuinte idir na fórne. An is rá hocht ag ardhacha héana 7 dá Ghúnagáil sa ardhacha dír ceire fuinte chun tosaigh agus neartama an son ag Dúnagáil Tráchtaire eis. Dír óda ardaisteach an sa ag tíro an tá cúpanúmad fós fáca going an sa inúide is sin bailithe cahar me gid a bhríide agus duire I tachan ceang a ríis de fear onad cuihín baide ó Mulán ó Ghúngaibhing a tachan ceang ach droch pás agus sin a titim isteach I láb a fear híróin titim séisitín dalamh an fear sin ná captain na fórna Paul McGinnill ní ag Paul ro hásta inniuh ach dochar bóchant cuirithe na bliana se caite agus iad chó láidir go dtí seo inóla imríana rá na cotínta gan éon áras agus go háirithe iníag an taispáanta seo inniuh go háirithe sa Derry leach. Bhíidir ciún sa chiad lech ach bhí tíreón go má chomá tá níos mó testáil beidir go bhfuil puinte eile le fála có chomá tá ceithre a teach timpeall ar bhocht híróin an son Padar McGoldrick fear bocht slócha an son droch kick an son ó fear ghuiire agus deisinis ag fear eile anna dí eile ón Mansell is seo choristeach brisin séach chancig tíróin an sa Éanam McDonagha siúgarí Devin McKeown tefir stig den dí ar an dá a héan tiidir sé seo íisiil bailthe ag fear ghuiire ach níach leabhhailthe chansan is ag fear anna agus fear ibre fé héan an son Padar McGoldrick Búilte go posta deisiúntaach an son nach fósá sellh chu Jamie chun cean a ríist mac go dtíon fé héan tá tíróna le cúil ba bhráil ó cúlá an captain an sa a Paul McConnell bear leis ceanna agrú é héin mas féidir leis níl sé sin agraige a sé búite ag fear ghuiire agus ag chuire ar an déimhlína agus sin mar a há raimí amach beidir go dtíon 15 nó 10 seach ar an lína Derry ní ar an déimhlín agus seansan is 15 bhráile leid híróin cúil amháin eile agus nás a chuir ar an scóir ní dólam gur dó ceirdeag an ag héile ná a thá tuilte ag tíróin goáir is sa chiad leach nar a thugantóir sin san ára bhí job a úntaach dentacha ra siad go fada a Paul McGinnill a ríist Paul an éisi dalisteach san 15 dar chuthisteach aige é sin choristólam thar an trasnáin faoi dhearra nó beidir ar fóí é sin chur a thar an trasnáin beag an captain sásta sin tóga sé an count sin roihéin. Pointe ag Paul McGinnill agus sin deire an chluthe an adóg séite an sa ag Paul Fallún well cheapamar goach chluthe níos fearna sin an ag lehamach in áíire rihann chluthe seo cheapá rána cotínta gan éon áras Tráchtaire inniuh sin baile an éan baile chuire agus gan áras an écht sin dentacha ten siad san ará go dtí chluthe ceannis chuig go ála faoi 7 sin gan áras minóir chun lárásaí íharí béidir Os a góir amach tíró an tre sé bhchant fe chuig báteach duire is sin I ggéire is sin a háú cé bheith ina naig ní leach númad a bháin le dála stólam inú na ngáil
Tá dúnagáil ceithre faointe chun cúil má se cheappa gur ard bhacha in aig duire a bheith ann a rís dimlíana an dánach se chuing an séolás bheith bealtainna ag Leathcheannais ala. Taisbántas den chiad sco ag deire in Sathairn viidir ciún sa chiad leach ach job áling denta go háirir Tráchtaire ag éimean de siún agus garóid ó déiliún chomáile sin ná dennig deirúd Dylan Rocks ón lúb agus neart fir úntacha eile chomá Tráchtaire Doire. Na meas sin léach na himmerad héin Rónán ó Ceannaváin Tráchtaire ó Waristíí in sór job ag séach díirmada Tráchtaire. Mar sin ten siad san araig tírón a mohas agus sin mar aá Tráchtaire ó chuide Cháirdealaigh. Sin é bhhamse gur míad amagah as sa bheith lom agus bannaí tannabaigh as an deir seachtainna. Sa Cluiche Ceallaigh bhí 3 fointe fuitige faoin drá seo, beag 2 fointe fuitige leistigh den éonúma Tráchtaire agus an 3 ag McGillivreid Chastity Rocks an is deis beidir a cúil an ceann sin cur troch cilma an ceann. 3 cheann curtha fóraíd ag deire go dtí seo sin chiad pointe bheith acha agus faoi dheartha pointe fuite Dach coig, well, Casa Alling and son agus begánín spás fuite ag McEowen bheith pointe Alling fuite an son ag Devin McEowen ó ard fór úntach curtha chomá agus é bailithe is seo seans ag Lorcán McMurray a seo chur an trasnán a tastáil agus fuite ag Lorcán McMurray dúnagáil ag cailúnt the ard bhacha ach areisting Cluiche seo chance is ag deire bhfuil scór fuite well tá bhí sé sinna tastáil scór Alling an seola agus Leathcheannais na héir na taispáint an Job úntacha denta ag fóinacha ola faoíis ba ceann eile go deas a chu sé brasásta sinna hairt a ceantas an tosa sin na cuimhín ó Thargáin agus an pointe sin fuite ag cuimhín deas Tráchtaire tá seán a lorg a duine éigen tha darn chur trasna géid í seán cóirí an sá leis an iirecht agus ag chur an trasnán faoi dhearre tírón tá cúla tastal bhuaag sean sé seo dal ísio sábháilta lesábháilta well bhí Seán ó chur teachtaisteach tá an kick séir géilte agad a bhaich se cúil aimsú an gceann seo. Ach pointe go deas chomá. Éana dó ag ó cóiltáin agus sin an tríú cheann fuite ag é chomá níl seo thógan bhfuil sé gíar a pointe thógan go héin agus é chur an scórbór tá é sin chur díorcha an trasnáin leis an cosclé ag seo tá Gavin McGeever teachtaisteach an féin titan sé an dála bhéimean de siún agus an ceann sin chur thar an trasnáin búirteoir Craobh na héir an bhí